Wuov hnoi Tin-Hungh ninh oix biux mengh dauh dauh nyei zuiz. Dorngc meih duqv zoux jiex daaih, meih ganh ndaam-dorng weic zuqc meih hnoi maiv sienx Yesu biux mengh. Tin-Hungh nyei Dorn za'gengh Njoux Ziouv. Maiv gunv haaix dauh ninh yaac zipv nzengc. Meih duqv haiz liuz naaiv diuh singx nzung, ganh daaih sienx Ziouv ih hnoi. Tin-dorngh nyei guoqv za'gengh nzueic haic, za'gengh baengh orn yiem taux wuov zanc. Yie biauv duqv ndutv zuiz-nipv nyei jauv, maaih zanc yie ganh duqv bieqc kuh yiem nyei guoqv. Mbuo yiem tin-dorngh wuov gengh njien-youh, maaih qaqv nyei Ziouv ganh laengz ngaengc waac. Njoux Ziouv ninh mingh liuc leiz ziangh dorngh, aengx nzuonx daaih zipv yie bieqc njien-youh nyei guoqv. Yie yiem baamh gen hnangv kaeqv mienh nor, aengx maaih naang lauh yie mingh tin-guoqv. Naaiv baamh gen yie kungx maaih nzauh hnangv, hnyouv maaih baengh orn, maaih ndongc Tin-Hungh nyei guoqv. Yie oix nzuonx taux baengh orn deic-bung. nzuonx taux baengh orn deic-bung. Gengh njien-youh haic Tin-Hungh nyei dorngx, youc nzauh kouv naanc liemh zeih nduqc nzengc. Ziouv, Ziouv zanc-zanc dorh yie bun yie baengh orn. Ziouv Yesu, mbuox mbuo oix zuqc mingh nzunc kuv fienx bun zuangx mienh hiuv duqv zien-zien nyei maengc. Maaih mienh camv corc se maiv gaengh hiuv duqv ziangh maengc nyei fienx. Maaih deix mienh za'gengh maiv lamh kaux dorngx. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv ei Ziouv bun mbuo nyei leiz gaanv siepv deix bun kuv fienx gormx lungh ndiev. Ziouv Zaangc Diex hnoi-hnoi zuov mbuo gapv hnyouv gapv fiem gapv eix cuotv mingh nzunc Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Maaih mienh camv, camv haic maiv haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx tengx zuangx mienh bun nqoi daaih zipv siang-maengc. Sienx liuz nyei zuangx mienh oix zuqc zuangx fim zuangx eix lomh nzoih mingh zunc Ziouv en nyei kuv fienx. Fongc horc hnyouv caux mbuo nyei sin, zinv nyaanh weic Ziouv nyei gong, gunv hnamv longx oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Ga'nyiec daaih jiez sin gapv qaqv dongh hnyouv fu-sux Ziouv Yesu paaiv mbuo mingh norm-norm dorngx. Zunc kuv fienx mbuox mienh sienx Ziouv, bun mienh lomh nzoih njien-youh, juangc gorx-youz zuangx jienv yiem Ziouv Giduc. Maaih mienh camv, camv haic maiv haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx tengx zuangx mienh bun nqoi daaih zipv siang-maengc. Maaih mienh camv, camv haic maiv haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx tengx zuangx mienh bun nqoi daaih zipv siang-maengc. Tengx zuangx mienh bun nqoi daaih zipv siang-maengc. Meih dungx kuonx hnyouv seix zaangc nyei sic, mbuo nyei ziangh maengc gauh jaaix nyanc hlo. Weic laaix haaix diuc mbuo zuqc guaax hnyouv, mbuo zungv maaih dauh Njoux Ziouv, mbuo yaac haih zuangx haih siou. Mangc gaax ndaix ndaamv lungh nyei norqc dorn, mbuo zungv gauh jaaix ndaamv lungh nyei nor. Zoux nyungc mbuo zuqc ndongc nor nyei nzauh, haih zuangx haih gaatv haih siou, mbuo gauh jaaix jiex yietc zungv. Weic laaix haaix diuc zuqc dorh lui-houx daaih nzauh, mbuo hnamv mangc gaax, biangh ndiangx hnangv haaix nor ziangh, ninh mbuo haih ziangh haih yopv, Tin-Hungh goux longx ninh mbuo. Mbuo hnamv mangc gaax Saa^lo^morn Hungh, ninh gengh butv zoih zuqc jienv ciouv dunv, mv baac maiv ndongc yietc dorh biangh nzueic. Zaangc Diex gauh oix zorngc mbuo, yie mbuo maiv zuqc kuonx hnyouv. Baengh orn ndorm mienh muoz-doic aac, yietc zungv mbuo jiu-baang doic yiem Meiv Guoqv, yiem ganh norm guoqv oc. Ih ndorm mbuo mv duqv yiem wuov leiz-baaix dorngx zoux leiz-baaix, mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyungc za'eix zoux gong, zoux leiz-baaix yiem online, yiem YouTube oc. Ndau wuov nyei yiem naaiv Seattle, Dongh Zunv, Washington Saengv, njiec sorng za'gengh hoz haic oc. Liuz nor mv haih jiex mingh jiex daaih, mv haih mingh taux leiz-baaix dorngx koi leiz-baaix, zoux leiz-baaix fungx cuotv bun mienh muoz-doic yietc zungv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun maaih ziangh hoc bun mbuo hnangv nor zoux leiz-baaix yiem naaiv. Ih ndorm tov mbuo yietc zungv gapv hnyouv gapv za'eix daaih bun mbuo zoux leiz-baaix oc. Hnangv nor mbuo nyei ziangh hoc oix zorqv norm ziangh hoc daaih ndau wuov daux gaux koi leiz-baaix nor, tov mbuo yietc zungv caux nqipv zingh daux gaux oc. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo haih duqv hnangv nor gapv zunv zoux leiz-baaix. Yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh caux yie mbuo dongh yiem, mv gunv yiem naaiv Meiv Guoqv, yiem ziex norm guoqv, mienh muoz-doic Iu-Mienh buangh naaiv lungh ndiev nzengc. Yie mbuo tov Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo, bun dauh dauh maaih baengh orn wangc siangx, yaac duqv Ziouv nyei Singx Lingh yiem jienv ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo maaih nzieqc nzingx nyei hnyouv, yaac bun ninh mbuo za'gengh zieqv duqv Ziouv nyei hnamv, kaux duqv wuonv wuov dauh oc. Ziouv Tin-Hungh aac, ih ndorm yie mbuo tov fungx yie mbuo nyei singx qiex ceng Ziouv nyei mbuoqc dungx njang-laangc, yaac bun yie mbuo nyei maaih nzieqc nzingx nyei hnyouv muangx doz, bun yie mbuo fin-saeng yaac maaih Ziouv nyei cong-mengh zunh doz daaih njaaux yie mbuo yietc zungv, bun yie mbuo maaih haih zipv duqv daaih ziangh yie mbuo nyei ziangh maengc maaih dorngx, ziangh daaih maiv dorngx guaix, maaih dorngx nqemh wuov nyungc, bun Ziouv nyei mbuoqc dungx njang-laangc. Yie mbuo laengz zingh haic ih ndorm yie mbuo oix gapv zunv yiem ziex norm dorngx baaix ceng Ziouv, baaix zaangc Ziouv. Yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv nor, zanc norm ziangh hoc mbuo muangx ninh mbuo dorh nzung nyei mienh dorh mbuo baaux nzung oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih hnoi aengx duqv juangc jienv buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv Yesu, dongh ninh dunh yunh nyei Tin-Hungh, baengh fim nyei Ziouv orqc, goux jienv mbuo yietc norm leiz-baaix jiex aengx taux ih hnoi, bun mbuo juangc jienv lomh nzoih baaux nzung. Hnangv gorngv mbuo mbenc ziangx mbuo nyei nzung sou nor, mbuo baaux yiem 78, Yie ceng yie nyei Njoux Ziouv Yesu, yiem nzung baeqc wuov orqc. Yie ceng yie nyei Njoux Ziouv. Aengx jiex mingh da'nyeic diuh se yiem mbuo nyei nzung ndaauv, nzung baeqc wuov bung wuov, 108. Ziouv Yesu Giduc dorh jienv yie. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh zanc-zanc dorh mbuo, hnoi-hnoi dorh mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh dongh ninh beu goux mbuo jiex daaih yietc norm leiz-baaix maaih baengh orn nyei. Ih hnoi mbuo aengx oix juangc jienv ceng ninh baaux naaiv diuh nzung Ziouv Yesu Giduc dorh jienv yie. Ziouv Yesu Giduc dorh jienv yie, bun yie gan Ziouv nyei kuv jauv mingh. Yie yiem haaix ndau fai zoux haaix nyungc, Ziouv nyei buoz-zioux ken jienv yie mingh. Giduc dorh yie, Giduc dorh yie, Ziouv nyei buoz daaih ken jienv yie mingh. A'hneiv gan jienv orn-lorqc jauv mingh, Ziouv sung ninh nyei buoz daaih ken yie. Maaih deix ziangh hoc buangh zuqc kouv naanc, maaih deix buangh zuqc youc nzauh gamh nziex, maaih deix buangh zuqc njien-youh orn-lorqc. Ziouv sung ninh nyei buoz daaih ken yie. Giduc dorh yie, Giduc dorh yie, Ziouv nyei buoz daaih ken jienv yie mingh. A'hneiv gan jienv orn-lorqc jauv mingh, Ziouv sung ninh nyei buoz daaih ken yie. Yie tov Tin-Hungh dorh jauv yie mingh, maiv gunv yie yiem haaix norm deic-bung, buangh longx fai ziouc yie zungv maiv gunv, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc goux yie. Giduc dorh yie, Giduc dorh yie, Ziouv nyei buoz daaih ken jienv yie mingh. A'hneiv gan jienv orn-lorqc jauv mingh, Ziouv sung ninh nyei buoz daaih ken yie. Yie zoux ziangh gong leiz naaiv baamh gen, hnyouv Ziouv leiz ndutc youc nzauh guanh kouv, weic zuqc duqv mingh taux tin-dorngh wuov, yietc liuz caux Ziouv Giduc dongh yiem. Giduc dorh yie, Giduc dorh yie, Ziouv nyei buoz daaih ken jienv yie mingh. A'hneiv gan jienv orn-lorqc jauv mingh, Ziouv sung ninh nyei buoz daaih ken yie. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo aengx baaux da'faam diuh yiem mbuo nyei theme song 217 wuov hnyangx. Ninh gorngv, Daauh dangh nyei hnamv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo jangx taux mbuo ganh nyei daauh dangh nyei hnamv, dongh mbuo koqv sienx taux kaux Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo dingc hnyouv oix yangh ganh Ziouv Yesu aengx yaac maiv deix daan mbuo naaic hnangv, yaac bun mbuo jangx taux gorngv ih hnoi se mbuo lungh ndiev mienh dingc daaih gorngv benx hnamv nyei hnoi. Yaac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih naaiv nyungc qangx. Hnangv naaic mbuo juangc jienv baaux oc. Dauh dangh nyei domh jiex gengh bungx ndorm. Ziouv Yesu gorngv mbuox yie aengx caux meih, dauh dangh meih hnamv yie zoux gong kouv longx noic diex, zuqc mienh zoux douz meih yaac maiv tuix bouh. Sienx wuonx maiv hnamv weic yie nyei mbuox, kungx oix zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Maiv gunv baamh gen nyau borngz taux hingh zoux taux ziangh, bungx hnyouv sienx wuonx Ziouv Yesu nduqc dauh. Meih maiv hnamv yie hnangv dauh dangh wuov, mangc gaax meih gengh ndortv jiex ndongc haaix gorngv. Meih zuqc hnamv yie aengx zuqc goiv hnyouv nzuonx, gorngv meih goiv hnyouv Ziouv Ziouv dangh jaax. Meih maiv hnamv yie hnangv dauh dangh wuov, mv baac maaih diuc meih zoux duqv longx. Meih zorngv meih luonx horngh waaic laaih hnamv jaax, meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Daauh dangh wuov zanc meih hnamv haic yie, maiv bun haaix nyungc nqaeqv jienv meih caux yie. Maiv gunv mienh zoux doqc zoux wuonv lorz jaax sienx longx, mienh daanh ndortv naanc diex kouv corc sienx longx. Meih maiv hnamv yie hnangv dauh dangh wuov, mangc gaax meih gengh ndortv jiex ndongc haaix gorngv. Meih zuqc hnamv yie aengx zuqc goiv hnyouv nzuonx, gorngv meih goiv hnyouv Ziouv Ziouv dangh jaax. Meih maiv hnamv yie hnangv dauh dangh wuov, mv baac maaih diuc meih zoux duqv longx. Meih zorngv meih luonx horngh waaic laaih hnamv jaax, meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Ziouv Yesu kuinx mbuo nyei waac se bun mbuo ei jienv Ging-Sou dongh mbuo duqv hiuv, duqv haiz nyei, bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh nyei qaqv haih tengx mbuo dauh dauh ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix haih zoux duqv oc. Aengx nqa'haav laai mv diuh se zingx nyei jaa bun mbuo ganh maaih zingx nyei hnyouv caux mbuo nyei cai-doix. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih hmuangv doic, maaih jaa bun mbuo longx hnyouv nyei goux mbuo nyei hmuangv doic caux mbuo nyei fu'jueiv oc, caux mbuo nyei cai-doix. Zingx nyei jaa se liepc jienv Tin-Hungh wuonv nyei gorn-ndoqv. Mbuo tov Tin-Hungh nyei fuqv, mbuo cingx haih duqv zieqv zuoqv nyei jaa. Zingx nyei jaa se maiv zieqv zuoqv hnyouv, maiv maaih buangh liouh. Ziouv duqv jienv yie. Zingh Ziouv tengx ginv bun laanh, meih zoux laanh zanc, Ziouv lunx jaa-dingh, maiv zuqc dingc, dongh zoux jienv mingh, gauh nzuonx, daux gaux tov Ziouv ceix jienv mbuo jauv, gouv longx fu'jueiv, meih dungx zoux lueic, zuqc ceix ganh wuonx, bun lingh wuonx haih wuonx jiex daaih, hnoi-hnoi gouv jienv mbuo hnangv daaih. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih hnoi aengx duqv juangc jienv. Laengz zingh ceng caux muangx bun ninh mbuo dorh nzung dorh jienv mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh. Liuz yiem naaiv mingh mbuo jangx jienv gorngv ih hnoi yiem Meiv Guoqv nor gorngv benx ndau wuov hnamv nyei hnoi oc. Mv baac mbuo Giduc mienh nor mbuo mv gunv ih hnoi fai haaix hnoi mbuo haaix zanc yaac hnamv nyei, weic zuqc mbuo daaih Tin-Hungh haaix zanc yaac hnamv mbuo nyei. Liuz mbuo horpc zuqc haaix zanc yaac hinc hnamv bun mbuo mienh muoz-doic yietc zungv nor, bun mbuo jangx jienv gorngv haaix zanc yaac hnamv nyei, weic zuqc Tin-Hungh haaix zanc yaac hnamv mbuo nyei oc. Yiem naaiv mingh mbuo tov bun naaiv ziangh hoc wuov nyei zinh fin-saeng dorh mbuo muangx Tin-Hungh nyei kuv fienx oc. Domh Nauv, are you okay? Ndau wuov nyei, a'jang yie la'kuqv mv jangx ndau wuov, yie zorqv yie ganh guon jienv qiex liuz nor qaqv gorngv waac mbuo mangc mv haic. Yie ganh haic, yie ganh hnangv. Baengh orn ndorm oc, mienh muoz-doic yietc zungv. Zorqv yie bun mbuo ih hnoi yiem Meiv Guoqv deic-bung se Janx ninh mbuo dingc daaih benx hnamv nyei hnoi. Hnamv nyei hnoi ninh maaih gouv ndaauv nyei gorngv taux hnamv nyei hnoi, mv baac mbuo ih hnoi mbuo mv gorngv taux gouv douh nyei jauv, mbuo juangc jienv mangc deix Ging-Sou taux hnamv nyei eix leiz. Hnangv naaic nor, yie oix dorh mbuo caux jienv corngh taux norm houx-dauh oc. Norm houx-dauh se gorngv taux wuov hnamv caux oix. Oix caux mbuo corngh deix taux hnamv caux oix nyei eix leiz orqc. Ninh maaih haaix nyungc eix leiz lengc, fih hnangv nyei fai mv fih hnangv? Caux mbuo hnamv deix taux norm ndau wuov nyei houx-dauh nyei qorng zeiv. Hnamv caux oix maaih eix leiz fih hnangv nyei fai? Orqc, mienh muoz-doic mbuo juangc jienv hnamv mangc gaax. Dongh gorngv hnamv caux oix, dongh mbuo oix nyei haaix nyungc, mbuo hnamv nyei haaix nyungc ninh maaih eix leiz lengc hnangv haaix nor fai? Fai fih hnangv nyei, mbuo haih oix yietc dauh mienh mv baac maiv hnamv ninh nyei fai? Mbuo haih oix yietc dauh mienh, mv baac mbuo nor yie mbuo mv buatc meih nyei screen. Laengz gaengh taan meih nyei screen fai? Ok. Da'gaeng yie mangc gaax naaic. Da'gaeng njiec naaiv ga'ndiev. Ok, laengz zingh. Mv nzunc buatc aqv orqc. Ok. Ndau wuov nyei, laengz gaengh launch meih nyei slideshow. Ok. Tov zuiz oc, yie ndau wuov, ih ndorm caux mbuo jiu tong muangx daaih ndau wuov snow namx deix mv bei mv daan namx ga'nyiec hnangv liemh nqorngv-famv deix jienv namx nor za'naaic, laaic yie ndau wuov share jienv naaiv nor mv baac mv duqv. Se ganh aengx jiez gorn bungx nzunc oc, mv nzunc nor hnamv daaih mbuo buatc aqv. Ok, hnamv daaih mbuo buatc aqv, mv nzunc nor. Laengz zingh ndau wuov nyei, leiz jiex tengx jienv zorc mbuo gengh bangc ninh camv haic, jaa-sic nyei jauv, technology nyei jauv, laengz zingh jiu-baang ndau wuov maaih mienh tengx liuc leiz mv deix gong. Houx-dauh oc, gorngv taux hnamv caux oix. hnamv caux oix liuz yie dorh mbuo caux jienv corng ninh nyei norm hoc-dauh, se mangc gaax mbuo haih zuotc duqv haaix nyungc. Setv mueiz daaih mbuo oix mangc gaax Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor tengx mbuo bieqc hnyouv taux hnamv nyei eix leiz. Yie gorngv taux naaic gaax mbuo hnamv caux oix naaic maaih eix leiz fih hnangv nyei fai mv fih hnangv oc. Liuz aeqv, mbuo haih hnamv yietc dauh mienh mv baac maiv oix ninh nyei fai? Mbuo haih oix yietc dauh mienh liuz mbuo haih maiv hnamv ninh nyei fai? Mbuo tengx jienv hnamv mbuo ganh oc. Ndau wuov nyei hnamv caux oix haaix nyungc daaih ndaangc? Hnamv daaih ndaangc fai oix daaih ndaangc? Beiv taux yiem mbuo nyei ziangh maengc oc, mbuo ndau wuov haih buangh, haih buatc, haih ndau wuov nyei maaih ziex nyungc dongh wuov bieqc taux mbuo nyei maengc. Hnamv caux oix haaix nyungc daaih ndaangc? Liuz aeqv, hnamv caux oix naaic haaix nyungc gauh longc jienv? Hnamv gauh longc jienv fai oix gauh longc jienv? Hnamv taux mbuo, beiv hnangv taux mbuo nyei cai-doix, weic zuqc ih hnoi se gorngv taux hnamv nor maah, benx hnamv nyei hnoi, mbuo haih hnamv taux mbuo nyei cai-doix, mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo haih oix mbuo nyei cai-doix liuz mbuo maiv hnamv ninh nyei fai? Maaih qangx mbuo hnamv ninh mv baac mbuo maiv oix ninh nyei fai? Ndau wuov nyei, aav dangh dorh mbuo mangc deix Ging-Sou aengx caux jienv dorh mbuo mangc norm hoc-dauh aengx gauh muonc diqv dien oc. Zuqc naaiv caeqv daaih mangc, oix se benx yiem beih. Oix ninh benx cuotv yiem beih zaangc. Ninh haih hnangv weic nzueic nyei jauv. Mbuo oix nyei nyungc baav weic ninh nzueic, fai weic kuh mangc. Se gorngv mv nzueic nor mbuo yaac maiv oix, a'mangc nor mbuo yaac maiv oix. Fai haih benx ndau wuov beih zaangc nyei jauv se haih benx kuh nyanc oc, nyanc duqv kuv nyei, mbuo seix biouv seix ninh mueiz naaic kuv nyei naaic mbuo ziouc oix. Gorngv mbuo seix liuz mv kuv naaic mbuo ziouc maiv oix. Nyungc baav haih benx ga'naaiv longc, mbuo dorh daaih longc haiz kuh longc nyei, horpc buoz nyei, kuh longc nyei, heng nyei, yaac ndau wuov mbienc nyei, beiv hnangv nzuqc bouv laic nyei, naaiv nor mbuo oix aqv. Mv baac nziex mbuo mv haih gorngv mbuo hnamv ninh fai? Nyungc baav se weic maaih lamh longc, bangc duqv zuqc nor maah. Gorngv mbuo haiz maiv lamh longc, hnangv mbuo maaih jaa-sic longx gau oc, hnangv mbuo oix haic mbuo nyei ndau wuov điện thoại, mbuo oix haic mbuo nyei ndau wuov gan sin nyei phone. Mv baac se gorngv ninh maiv lamh longc nor, lauh deix mbuo ziouc maiv oix ninh aqv. Mbuo oix guangc ninh aqv, oix maaiz ganh norm siang daaih div ninh aqv. Nyungc baav mbuo oix se weic qiemx zuqc. Se gorngv mbuo mv qiemx zuqc nor, mbuo yaac haiz mv maaih hnyouv oix taux naaic aqv. Hnangv naaic dorng jaa nyei jauv jiez gorn gauh camv se yiem oix doic ndaangc. Mbuo oix mbuo nyei cai-doix dongh wuov jiez gorn benx gorngv-waac mienh. Nziex mbuo buatc ninh nyei buonv-sin nzueic fai? Mbuo naaic yuoqc zuqc mbuo oix ninh fai? Haih benx ninh yietc dauh ndau wuov ziangh horngh nyei mienh, jienh nyei mienh, fai ninh benx maaih ndau wuov nzangc nziepv camv nyei mienh, ninh maaih ndau wuov guai qauv longx nyei mienh, liuz aeqv, dorh naaic daaih yuoqc zuqc mbuo nyei hnyouv fai? Zoux bun mbuo oix fai? Jiex mingh nor hnamv. Zuqc ninh mbuo mangc taux hnamv. Hnamv se benx njiec nzungh caux butv cuotv yiem gu'nyuoz maengx. Oix se yiem ga'nyiec beih zaangc. Hnamv nor ninh butv yiem gu'nyuoz cuotv. Hnamv benx cuotv weic maaih oix, weic maaih nyunc duqv. Ndau wuov se gorngv mbuo kungx oix hnangv, mbuo nyunc mv duqv nor, ninh mv haih dorh mbuo bieqc mv taux hnamv mi'aqv. Liuz aeqv, yietv bieqc taux hnamv nor, mbuo maaih nyunc duqv, liuz wuov maaih deix mbuo maaih sienx hnyouv wuov dauh mienh. Mbuo sienx hnyouv ninh aqv, ninh naaic benx ndau wuov zingx nyei mienh, zingx nyei gorngv-waac mienh, oix dorh mbuo bieqc gauh ndo diqv dien, gauh ndo diqv dien. Liuz aeqv, mbuo maaih bungx hnyouv, mbuo buatc ninh zingx nyei, ninh caux mbuo benx jienv ziex dorn houx saeng nyei ziangh hoc ninh yaac mv pienx mbuo, ninh yaac ndau wuov mbuo mv duqv yiem nitv fatv ninh nyei ziangh hoc fai mbuo mv duqv caux doic yiem nyei ziangh hoc, mv baac ninh yaac mv pienx mbuo, mv mingh hienx ganh dauh, mv mingh lorz ganh dauh. Hnangv naaic mbuo buatc ninh nyei hnyouv zingx nyei, liuz mbuo jiez gorn bungx hnyouv ninh. Jiez gorn bungx hnyouv ninh lauh jienv mingh liuz, o, mbuo haiz dingc hnyouv aqv. Mv dauh mienh naaiv yie hnamv ninh aqv, yie haih oix longc ninh caux yie dorng jaa, caux yie puix seix. Hnangv naaic mbuo ziouc dingc hnyouv oix yiem beih zaangc dorh mbuo yietc kang jiex yietc kang, yietv bieqc taux hnyouv, hnyouv ninh maaih liangv nyei hnamv bieqc ndo jienv ndo jienv ndo jienv hnamv. Jiex mingh nor mbuo dorh daaih mbaih jienv oc, mbaih jienv mangc zaaix bung mbiaauc bung. Zaaix bung se gorngv taux oix, Meiv Guoqv waac gorngv like. Mbiaauc bung se gorngv taux hnamv, Meiv Guoqv nyei waac gorngv taux love. Nor bun mbuo aengx mangc deix dien ninh nyei fangx zeiv. Yie hnangv nor taan norm hoc-dauh weic zuqc ih jaax hnoi mbuo dorh hnamv caux oix daaih longc mv fih hnangv. Maaih deix mbuo ndo wuov nyei longc daaih mv maaih yietc nyeic. Liuz mbuo mangc gaax Ging-Sou tengx mbuo bieqc hnyouv taux hnamv naaiv ninh maaih haaix nyungc eix leiz. Oix se yiem beih hnangv yie gorngv nor, oix ninh haih benx cuotv yiem mbuo m'zing buatc. Dongh wuov m'zing maengh nyei mienh ninh m'zing mv buatc nor, ninh oix zuqc longc buoz hluo. Ninh nyei buoz oix zuqc hluo. Ninh ndo wuov nyei hluo, ninh oix zuqc haiz buoz duqv hluo fai m'normh duqv haiz waac, sin zaangc duqv zipv hnamv. Hnangv naaic, dongh wuov m'zing maengh nyei mienh nor, ninh oix zuqc zipv yiem naaic norm za'eix daaih. Maaih deix mbuo ndo wuov nyei oix yiem mbuo mangc, yiem mbuo samx. Da'baav mienh aah, mbuo samx ninh nyei eix leiz oc. Maaih deix samx lauh nyei, samx lauh nyei hnyangx baav nyei dorngx buatc ninh nyei eix leiz juoqc setv fiem-fingx, horpc hnyouv doix hnyouv, mbuo oix jienv mingh. Ndo wuov nyei nyungc baav hnangv ndo wuov lui-houx, mbuo oix zuqc longc buoz hluo, mbuo seix mangc gaax ninh nyei ndie, ninh nyei ndie naaic sopv nyei fai ndie mbiaangc nyei fai. Mbuo ndo wuov nyei ga'naaiv nyanc ga'naaiv longc la'haaix mbuo zuqc longc buoz hluo. Liuz ndo wuov gorngv taux mbuo cai-doic nyei jauv, maaih deix mbuo haih ndo wuov nyei bieqc hnyouv doic yiem sin, bieqc hnyouv doic yiem sin zaangc. Liuz maaih deix mbuo ndo wuov nyei haih oix yiem wuov dauh mienh weic ninh maaih banh zeic longx. O, ninh gengh ndo wuov maaih liouc haic, ninh nyienz zorngx qaqv nyei jauv yaac liouc gau. Maaih mienh naaic ninh oix, ninh mbuo oix mienh naaic weic ninh mbuo liouc, ninh mbuo nyienz haaix nyungc yaac liouc, tiux duqv henv, biu duqv henv. Zanc mbuo buatc Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo nyienz football maaih ziex dauh ndo wuov zoi mbornz zoi duqv zaqc, zoi duqv go, zoi duqv ziangx. Ndiqv nyei mienh yaac tiux duqv henv liouc. Maaih deix mbuo oix ndo wuov mienh weic hnangv nor. Mbuo oix yietc guanh yietc guanh mienh, yietc norm yietc norm team, norm team ninh liouc, mbuo oix ninh maaih hnangv naaic. Maaih deix se weic dauh baav mienh nyei nzueic, sin-pei nzueic, ziangh duqv nzueic, ziangh duqv hlang, horpc hnyouv, naaiv yaac benx oix. Liuz mbiaauc bung hnamv tengx mbuo ndo wuov nyei jiez gorn mangc gauh ndo deix. Hnamv se bieqc gu'nyuoz, yiem gu'nyuoz jiez gorn yiem horpc hnyouv. Yiem horpc hnyouv liuz aeqv, doix hnyouv. Horpc hnyouv doix hnyouv liuz aeqv, zoux bun mbuo nyunc duqv. Yie longc janx waac tengx mbuo hnamv gauh ndo deix dien se benx deep feeling. Yiem beih nyei dorh mbuo bieqc taux gu'nyuoz hnyouv ndo nyei mi'aqv. Liuz aeqv, aengx bieqc taux ndo wuov bungx hnyouv doic. Mbuo hnamv wuov dauh weic zuqc mbuo bungx hnyouv ninh, mv baac se gorngv mbuo mv bungx hnyouv ninh nor, mbuo mv haih hnamv ninh. Liuz yaac sienx hnyouv ninh. Janx waac gorngv trust. Ninh oix zuqc dorh mbuo ndo wuov nyei bieqc taux maaih bungx hnyouv doic. Liuz wuov da'faam nzangh yiem hnamv naaic ninh gauh ndo jiex. Gauh ndo jiex se maaih dingc hnyouv. Mbuo hnamv dauh mienh daaih lauh aqv, mv baac maaih deix naaic mbuo mv dingc hnyouv weic zuqc mbuo mv sienx hnyouv ninh. Mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo caux ninh dorng jienv jaa ninh haih ziepc zuoqv hnyouv bun mbuo taux ndo wuov ziangh seix nyei fai. Fai se gorngv mbuo mv bungx hnyouv mv bungx laangc ninh nor, mbuo nyei hnamv naaic ninh mv haih njiec nzungh ndo. Da'faam nzangh naaic tengx mbuo taux ndo wuov siev duqv ganh. Siev duqv ganh. Mbuo yietv dingc hnyouv naaic mbuo maaih commitment, janx waac gorngv commitment. Mbuo dingc hnyouv caux mv dauh mienh mi'aqv. Mbuo dingc hnyouv longc mv dauh mienh mi'aqv. Mbuo dingc hnyouv ndo wuov maaih fu'jueiv. Liuz aeqv, siev duqv ganh naaiv za'gengh laengz siev ganh yiem sin, yiem hnyouv, yiem lingh wuonh taux maengc, taux oix zuqc siev ganh yiem daic maengc nyei jauv. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo hnamv wuov dauh mienh ndongc naaic ndo ndongc naaic camv liuz nor, mbuo siev duqv aqv. Siev duqv mbuo nyei njormh jaax, siev duqv mbuo nyei zinh nyaanh, siev duqv mbuo nyei qaqv, siev duqv ziex nyungc aqv nyungc. Hnamv se yiem beih zaangc. Gorngv dorh mingh oix se yiem beih zaangc, hnamv se njiec nzungh ndo yiem hnyouv, liuz aeqv, ninh nyei hnyouv qaqv butv yiem gu'nyuoz cuotv daaih. Oix se yiem ga'nyiec nyei hanc, yiem ga'nyiec nyei gauh camv naaic. Ih jaax hnoi naaic yiem hanc nyei jauv gauh camv lorqc, yuoqc mbuo nyei m'zing, mv baac se mv zeiz dauh dauh ndo wuov nyei maaih naaiv nyungc hnyouv. Yie dorh mbuo mangc deix dien janx waac. Janx waac ninh ndo wuov ninh gorngv, When you like someone, you want to go out with them. When you love someone, you want to stay with that person. Ninh nyei eix leiz se gorngv taux, se gorngv meih oix haaix dauh nor, meih oix gan ninh. Gan ninh maaih deix mbuo oix doic mbuo ndo wuov nyei nyunc doic daaih mbuo ndo wuov nyei juangc dorngx yiem fai mbuo ndo wuov juangc coux bueix. Mv baac se gorngv meih hnamv haaix dauh nor, meih oix caux ninh juangc yiem. Oix nor benx beih zaangc bun mbuo haih duqv qangx buangh ninh, haih duqv qangx gan ninh, haih duqv qangx nitv fatv ninh. Mv baac hnamv nor, mbuo za'naaic oix wuov dauh mienh benx mbuo nyei, oix mbuo benx ninh nyei, liuz oix maaih juangc yiem, juangc nyanc juangc hopv. Aengx dorh mbuo mangc deix dien taux ndo wuov nyei oix caux hnamv nyei fangx zeiv. Nyungc zeiv se beiv hnangv ndo wuov yietc norm biangh fai yietc dorv biangh, se gorngv mbuo buatc biangh, mbuo buatc biangh naaic, ndo wuov se gorngv meih oix biangh nor, oix wuov joux waac oc, se gorngv meih oix biangh nor, meih gaeqv daaih longc. Mv baac se gorngv meih hnamv biangh nor, meih oix goux longx. Eix leiz se biangh naaic gorngv meih kungx oix hnangv nor, meih ziouc gaeqv yiem ninh nyei ndo wuov biangh nyei gorn, biangh, yietc zungh biangh naaic ninh maaih mbu'ziex norm biangh, meih gaeqv naaic daaih longc. Liuz guangc jienv ninh nyei gorn nyei wuov, za'naaic mv maaih biangh mi'aqv. Mv baac se gorngv meih hnamv naaic dorv biangh nor, meih za'naaic lemh hnamv naaic dorv biangh aengx lemh jienv ndo wuov biangh nyei ndiangx goux jienv. Weic zuqc biangh ninh nzueic yuoqc meih nyei m'zing, yuoqc meih nyei hnyouv, zoux bun meih oix. Liuz nor meih za'naaic liemh jienv ndo wuov ziangh zungh biangh naaic, oix wetv daaih, oix wetv daaih an jienv meih nyei biauv-hlen zuangx jienv, fai wetv daaih dapv jienv tongv dorh mingh an jienv meih nyei biauv, yungz jienv, goux jienv, fuqv jienv wuom, an jienv buonx, bun ninh yaac nyiemz nyei. Ziangh liuz mv torngx, ziangh liuz da'nyeic torngx aengx cuotv, ziangh liuz mv torngx, da'nyeic torngx aengx cuotv. Hnangv naaic yietc liuz duqv ndo wuov biangh nzueic longc, duqv biangh nzueic a'hneiv. Hnamv caux oix nyei eix leiz hnangv nor nyungc. Mbuo mangc deix seix zaangc oc, ndo wuov maaih deix mbuo domh mienh hnamv gau fu'jueiv siev mbuo nyei maengc weic fu'jueiv. Mv baac maaih deix domh mienh ih jaax hnoi dorh fu'jueiv cuotv seix daaih hnangv guangc jienv fu'jueiv, doh naanc naanc nyei yiem seix zaangc. Maaih deix mv oix longc deix mingh an la'fapv tongv bun ganh dauh buatc. Maaih deix mingh an jienv ndoqv bun wuom torngx cuotv, bun mienh buatc, bun mienh mingh zorqv. Maaih deix mingh an wuov jiex lomc. Mbuo mangc mv norm jiex nyeiz, mv norm jiex nyeiz ninh hnamv gau ninh nyei fu'jueiv taux ninh siev duqv ninh nyei sin, duih mbiungc ndongc haaix hlo, ninh ganh bun mbiungc liemh ninh ndorn nzengc, mv baac ninh bun ninh nyei dorn bieqc ninh nyei nda'ndiev, bieqc ninh nyei ga'sie ndoqv mingh. Ninh tengx torngv jienv bun ninh nyei dorn mv ndorn, aeqv, ninh ganh laengz diev ndorn weic zuqc ninh hnamv ninh nyei jiex dorn. Aengx mangc taux ndo wuov ih jaax hnoi gorngv hinc hnamv yiem hmuangv doic nyei jauv nor, mbuo oix zuqc mingh mangc yiem ganh norm deic-bung. Yiem Meiv-Guoqv deic-bung, Meiv-Guoqv nyei douz zong zong-zei hinc hnamv yiem hmuangv doic nyei jauv gengh aqc nyei, maaih ziex norm dorngx, maaih ziex norm nyungc zeiv bun mbuo maiv lamh dorngx zuotc mv baac ndortv hnyouv. Mv baac yiem ziex norm deic-bung, yiem zuqc jomc kouv nyei dorngx nor, mbuo buatc hmuangv doic hinc hnamv yiem tengx gong-bou, hmuangv doic hinc hnamv bun doic yiem dongh wuov kouv jiex nyei qangx, aqc jiex nyei qangx. Mbuo mangc zaaix bung wuov oc, mv dauh dorc mangc gaax ninh nza'hmien maengx oix zuqc ndiux jienv ga'naaiv buix, yietc norm domh ga'naaiv buix duqv ndongc haaix hniev mbuo yaac mv hiuv. Ga'naaiv buix zungv hnangv jaax caux ninh fih lomh aqv. Mv jien jiex nqa'haav maengx aengx nyiex jienv ninh nyei nauz fai ninh nyei nziex, aengx dorh yietc dauh muoz-doic daaih nyiex jienv, nza'hmien maengx ndiux jienv. Naaiv hnangv janx waac gorngv, this is a reality. Naaiv za'gengh zien benx cuotv hnangv nor bun taux yiemc baav mienh ninh mbuo nyei ziangh maengc. Mv dauh sieqv za'naaic benx da'nyeic dauh maa bun taux ninh nyei muoz-doic aqv. Liuz yiem mbiaauc maengx bung, Naaiv mbuo buatc wuov dauh Janx-Ka'menx die, ninh ndongc mbuo weic jomc kouv nyei jauv, ninh hnamv ninh nyei fu'jueiv daaih, lungh ndorm dorh fu'jueiv mingh doqc sou. Wuov ndaangc zueiz dauh, ndongc wuov nyei maaih dauh souv jienv yiem ninh nyei diqc daanz, maaih dauh zueiz jienv yiem ninh nyei nqa'haav. Yietc dauh die, yietc norm siang-ping cie, dorh buo dauh ninh nyei fu'jueiv mingh doqc sou. Naaiv benx hnamv. Ninh mbuo aengx tengx waac, maaih waac fangx zaangc nyei mienh haih waac taux gorngv zoux diex nyei mienh mbuo zuqc siev mbuo ganh weic mbuo nyei fu'jueiv. Hnangv dauh diex nor, taux naaiv yietc norm domh zuonx, ninh nyei dorn mv haih jiex mv duqv aqv. Ninh dorn yaac mv haih biu mv jiex. Liuz qiemx zuqc tei, mv maaih tei, ninh zorqv ninh ganh nyei ziangh maengc mingh jaax jienv naaiv bun ninh nyei dorn jiex, weic ninh nyei dorn haih duqv jiex wuov maengc bung mingh. Naaiv yaac benx yietc nyungc dongh wuov domh mienh hinc hnamv bun fu'jueiv. Naaiv gorngv taux mbuo mangc naaiv fangx oc, haiz kuh jatv nyei mv baac ninh gengh benx zien nyei nyungc. Mv deix i dauh jiex zeih, sieqv dauh yiem gu'nyuoz maengx, dorn dauh yiem ga'nyiec, weic ninh mbuo hnamv doic daaih, maaih laatc nqaeqv jienv mv haih duqv buangh doic. Mv baac yiem naaiv ndau wuov nyei hlieqv-qangx mbu'ndongx, ninh mbuo hinc hnamv bun doic yiem zom nzuih. Mv gunv ndau wuov nyei mbuo sin zaangc mv haih duqv buangh doic, mv baac maaih norm baav ndau wuov nyei qangx bun mbuo haih hinc hnamv bun doic. Naaiv ninh mbuo yaac hinc hnamv bun doic. Mv gunv lungh muonz zanc dunh doic daaih buangh mbuo naaiv, ninh mbuo yaac a'hneiv weic mv norm kuv qangx. Mbuo mangc Ging-Sou tengx mbuo ndau wuov bieqc hnyouv taux hnamv nyei jauv. Zien hnamv se bun cuotv, bun cuotv, mv zeiz zaeng jienv buoz zipv bieqc. Hnangv mbuo mangc Yesu duqv hinc Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh ziouc bun cuotv. Mbuo buatc yiem Yo^han 3 zaang 16 yiemc caux ziex norm dorngx. Mv baac Yo^han 3 zaang 16 yiemc, dongh wuov mbuo dauh dauh Giduc mienh mbuo hiuv duqv, ndau wuov yaac jangx duqv yaac buih duqv nyei Ging-Sou se tengx bun mbuo jangx duqv gorngv hnamv naaic ninh maaih bun cuotv. Da'nyeic norm fangx zeiv se zien hnamv se kungx zoux longx hnangv. Mbuo haih buatc 1 Ko^lin^to 13 zaang 4 taux 8 yiemc. Naaiv maaih liuz ziepc lengh nyungc dongh wuov hinc zoux longx weic hnamv, hnamv yiem hnyouv daaih beih zaangc mbuo za'naaic hinc cuotv zoux longx nyei jauv. Dangh mbuo daaih mangc ndau wuov deix taux mv deix Ging-Sou. Da'faam, zien hnamv se maaih guangc zuiz bun. Maiv gunv ndongc haaix maiv horpc hnyouv, maiv gunv maaih mun, maiv gunv maaih ndortv hnyouv, maiv gunv maaih im nyei jauv, maiv gunv maaih ziex nyungc benx cuotv daaih, za'gengh haiz ndau wuov diev mv duqv, za'gengh haiz ndau wuov mv haih guangc mv duqv, mv baac hnamv naaic bun mbuo maaih naaic nyungc qaqv, mbuo haih guangc zuiz bun. 1 Bide 4 zaang 8 yiemc, Cong-Mengh Sou 10 zaang 12 yiemc, tengx mbuo bieqc hnyouv taux guangc zuiz weic hnamv. Jiex daaih mbuo aengx mangc da'feix norm fangx zeiv se zien hnamv se laengz siev ganh, siev ganh. Lomaa 5 zaang 8 yiemc. Zien hnamv naaic mv zeiz douh mbuo ganh duqv longx, mv baac mbuo siev duqv mbuo ganh weic dongh wuov mbuo hnamv wuov dauh mienh haih duqv longx. Ging-Sou nyei waac, Yo^han 3 zaang 16 yiemc, mbuo dauh dauh zungv hiuv duqv nyei. Mbuo aengx juangc jienv mangc Ging-Sou nyei waac, mv gunv mbuo mangc ndongc haaix maac, mangc ndongc haaix ndau wuov nyei mbu'ziex nzunc mv baac ceix mbuo hnangv. Eix leiz se Ging-Sou nyei waac naaic beiv hnangv wuov cing-nzengc nyei wuom-zingv. Liuz wuov mbuo dorh la'hlopv nyei jauv mingh bun ndau wuov nyei cing-nzengc nyei wuom-zingv yietc zei nzunh, ninh yietc zei zoux bun mbuo nzengc, yietc zei nzunh yietc zei ndau wuov zoux bun mbuo duqv ndau wuov nyei njang-laangc daaih. Hnangv naaic Tin-Hungh nyei waac mbuo yietc zei doqc maac, ninh yietc zei tengx mbuo nyei la'hlopv nyei ziangh maengc nzengc jienv nzengc jienv daaih. Yiem naaiv mbuo buatc 3 zaang 16 yiemc, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo ni. Mbuo buatc bun cuotv, bun cuotv, bun cuotv, ceix bun ninh mbuo. Yie caux zorqv wuov bun wuov joux waac aengx gauh nqaengc deix, gauh hlo deix. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv ni, bun mienh duqv, aengx maaih duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaic mbuo buatc maaih ndau wuov hnamv nyei eix leiz se bun cuotv, bun mienh duqv zipv, mv zeiz mbuo ganh duqv zipv, mv baac bun ganh dauh duqv zipv. 1 Yo^han 4 zaang 16 yiemc, mv doqc dorng doqc ndau wuov nyei jiez gorn wuov deix ndaangc hnangv. Ging-Sou gorngv, hnangv naaic mbuo hiuv duqv yaac sienx Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Hnangv naaic, Tin-Hungh se hnamv mbuo, ninh zoux hnamv mienh nyei gorn, ninh hinc hnamv bun mbuo baamh mienh ndaangc. Mbuo maiv maaih haaix dauh zic duqv Tin-Hungh nyei hnamv, maiv maaih haaix dauh puix duqv Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo maiv maaih haaix dauh zoux haaix nyungc longx taux bouc haih zipv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh ganh baeqc baeqc bun mbuo. Jiex mingh aeqv, mbuo mangc da'nyeic norm fangx zeiv oc, hnamv se kungx zoux longx hnangv. Hnamv kungx zoux longx hnangv. Mbuo mangc da'yietv Ko^lin^to 14 zaang da'feix mingh taux da'betv, da'betv mv baac mv dorng ndo wuov nyei jiez gorn wuov douc hnangv. Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv yaac zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux, maiv zoux hnangv maiv zieqv leiz nor. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv douh ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Se gorngv hnamv mienh ziouc yiem maanc sic haih diev duqv, yiem maanc sic haih sienx, maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, yiem maanc sic yaac maaih noic. Hnamv mienh nyei wuov nyungc hnyouv yietc liuz maiv haih nzengc. Mbuo hlaau diqv dien Ging-Sou nyei waac oc, mbuo zorqv Ging-Sou nyei waac daaih saauv daaih mbaih daaih. Se gorngv hnamv mienh kungx oix lorz qangx zoux longx, kungx maaih zoux longx nyei jauv hnangv naaic cingx daaih benx hnamv. Se gorngv mbuo ndo wuov nyei duqv zipv hnamv liuz mbuo cingx daaih zoux, gorngv mbuo mv duqv zipv hnamv mbuo mv zoux naaic, ninh peux ndo wuov hnamv nyei eix leiz mi'aqv. Naaiv mbuo saauv yiem da'feix yiemc mbuo gorngv, mbuo buatc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo hnamv mienh nor, mbuo oix zoux longx bun mienh. Mbuo oix zoux longx bun mienh nor, mbuo hnangv nor zoux, mbuo hnyouv ndaauv. Mbuo oix zuqc hoqc zoux hnyouv ndaauv. Da'nyeic zoux longx, kungx lorz qangx zoux longx nyei sic hnangv, zoux longx nyei sic. Da'faam maiv mueic jieqv. Mbuo maiv maaih mueic jieqv hnyouv bun wuov dauh mienh. Mv hnangv ih jaax hnoi yiem Meiv-Guoqv deic-bung caux ziex norm deic-bung, ndo wuov nyei mbuo nyei cai-doix, ninh maaih zinh maaih nyaanh maaih jaa-dingh hoz, mbuo caux ninh dorng jienv jaa liuz, ih hnoi mbuo hnangv nor noic duqv ninh daic nziouv deix liuz, mbuo haih duqv deix ninh nyei zinh nyaanh, weic zuqc ninh maaih ndo wuov nyei mienh maengc nyaanh, oix longc ninh deix mienh maengc nyaanh. Mv baac se gorngv ndo wuov mbuo daic ndaangc ninh nor, mbuo daaih mv duqv ninh deix nyaanh aqv. Hnangv naaic mbuo oix duqv ninh nyei mienh maengc nyaanh, ninh oix zuqc daic ndaangc mbuo. Liuz ninh maiv haih, ninh mv daic siepv nor, mbuo oix zuqc cingv mienh daav za'eix doqc ninh fai ndo wuov bun ninh daic siepv deix liuz, mbuo haih siou ninh nyei mienh maengc nyaanh daaih ziangh ndui nyei longc. Ih jaax hnoi mienh dorng jaa nyei jauv maaih mueic jieqv, maaih cai-doix, meih mauv yie nyei maengc, yie mauv meih nyei maengc. Da'feix gorngv maiv ceng-hlo, mbuo ndo wuov hnamv mienh, mbuo hnamv mbuo nyei cai-doix naaic, mbuo mv dorh ceng-hlo nyei jauv dorh daaih douh saaix. Liuz mbuo maiv zoux maux, da'luoqc, maiv zoux hnangv maiv zieqv leiz nor. Naaiv se yiem da'hmz yiemc. Yiem da'feix yiemc maaih ndo wuov nyei biaa nyungc, ndo wuov nyei gorngv taux zoux longx nyei jauv. Da'hmz yiemc maiv zoux hnangv maiv zieqv leiz nor. Da'cietv nyungc maiv douh ganh duqv longx. Da'betv nyungc maiv qiex jiez siepv. Maaih noic nor, maaih njaaux mbuo hoqc maaih noic, maaih qangx mbuo zanv mbuo nyei ga'qiex mv njiec, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo dorngc liuz mbuo zuqc gaanv jienv nyiemc zuiz tov zuiz, weic zuqc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv mbuo baamh mienh se mau haic, mbuo oix zoux longx gau, mv baac maaih qangx mbuo zoux mv duqv, maaih qangx mbuo bungx ndortv mingh. Ging-Sou gorngv se gorngv mbuo ziepc zuoqv hnyouv nyei nyiemc zuiz, Tin-Hungh yaac guangc bun mbuo. Yaac se gorngv mbuo nyiemc bun mbuo nyei fu'jueiv hmuangv doic, ganh dauh fai cai-doix, ninh mbuo yaac a'hneiv nyei oix zipv, ninh mbuo yaac haih guangc bun mbuo nyei. Da'juov nyungc maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. I hmuangv dorng jaa, gorngv meih mbuo haiz yie nzamc nyei jauv nor, yie nzamc maac nyei gorngv, mbuo yietc zei juangc dorngx yiem lauh, yietc zei juangc biauv yiem lauh, mbuo yietc zei maaih qangx meih zoux mun yie, yie zoux mun meih gauh camv. Se gorngv bun nqoi meih ganh yiem, yie ganh yiem, yietc laangh yiem norm mungv, yietc laangh yiem norm saengv, yietc laangh yiem norm deic-bung nor, mbuo mv juangc yiem nor, meih mv nangc maaih qangx ndiqv yie nyei zaux-nqo, yie mv nangc maaih qangx caaiv zuqc meih nyei zaux-ndoqv, ndo wuov nyei mbuo mv nangc nziangc doic. Liuz nor mbuo mv nangc zuqc zoux mun doic. Mv baac mv gunv hnangv haaix nor, dongh wuov mbuo juangc jienv yiem fai mv juangc yiem, maaih qangx mbuo haih ndo wuov zoux mun doic, haih zoux dorngc doic liuz aeqv, mbuo Ging-Sou gorngv maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Liuz mbuo haih la'kuqv hnangv Tin-Hungh guangc bun mbuo la'kuqv mbuo nyei zuiz nor, mbuo haih hoqc ndo wuov guangc bun ganh dauh. Ei mbuo ganh nyei baamh mienh nyei hnyouv gengh zoux mv duqv, mv maaih dauh haih zoux duqv, yaac mv maaih ndie bun mbuo haih mbiex mbuo nyei hnyouv, mbiex mbuo nyei nqorngv-famv bun mbuo mv dungx jangx deix naaic maiv haih. Yietc zungv benx cuotv daaih nyei jauv naaic ninh za'naaic ndo wuov buov bieqc mbuo nyei nqorngv-famv jaan mingh zoux bun mbuo yietc liuz siou yiem wuov. Mv baac mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo, Tin-Hungh haih tengx mbuo sortv guangc naaiv deix jauv duqv nyei. Liuz da'ziepc, maiv a'hneiv waaic nyei sic. Hnangv naaic waaic nyei sic mbuo mv dengv, waaic nyei sic mbuo mv mingh i congh, waaic nyei sic mbuo mv mingh cui, juangc jienv ndau wuov ceix longx nyei jauv hnangv. 11 nyungc, a'hneiv zien leiz. Zien leiz se yiem Ging-Sou paaiv daaih. Nyungc-nyungc zien leiz yiem seix zaangc bun mbuo baamh mienh longc naaic, yiem Ging-Sou zorqv cuotv daaih nzengc. Se gorngv mbuo dorh daaih beiv mangc, mv gunv ninh mbuo benx leiz ndongc haaix hlo, leiz ndongc haaix jienv, mangc yiem Ging-Sou gauh camv naaic yiem ndau wuov 10 diuh lingc bun cuotv nyei caax, yiem 10 diuh lingc bun cuotv nyei nquaah hnangv. Naaic se yiem ndau wuov Tin-Hungh paaiv nyei waac. 12, yiem maanc sic haih diev duqv. Mienh muoz-doic, ih jaax hnoi mbuo yiem seix zaangc gengh kouv, maaih ziex nyungc nyauv mbuo lengc jeiv nyei. Naaiv ndau wuov 2020 bieqc 2021 hnyangx-gorn naaiv corc maaih COVID nyei baengc, corc maaih ziex nyungc lungh ndiev nyei sic gengh aqc gau bun mbuo, zoux bun mienh ndau wuov butv cuotv ziex nyungc baengc, bun mienh butv cuotv ziex nyungc nqorngv-famv nyei jauv. Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo yiem maanc sic haih diev duqv. Mbuo haih laanh diev duqv laanh nyei. Mbuo ndau wuov nyei haih guangc bun mbuo haih bieqc hnyouv, mbuo haih bangc Tin-Hungh. Gauh camv se mbuo sienx gorngv Tin-Hungh benx siemv zuiz nyei jien. Lungh ndiev jien-fouv, lungh ndiev nyei hungh diex, lungh ndiev nyei baeqc fingx mienh, dauh dauh setv mueiz daaih oix zuqc souv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien bun Tin-Hungh siemv. Hnangv naaic, mbuo ndau wuov nyei yiem maanc sic mbuo haih diev duqv weic zuqc mbuo bungx hnyouv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh benx cing-nzengc dunh yunh baengh fim haic nyei siemv zuiz jien. 13 yiemc mbuox mbuo, 13 nyungc mbuox mbuo gorngv, naaiv se da'cietv yiemc, 13 nyungc, yiem maanc sic maaih sienx fim. Ih jaax hnoi taux maaih hniev nyei jauv, maaih sic nyei jauv, mienh ndortv, bungx ndortv ninh mbuo sienx fim biaux cuotv Tin-Hungh. Ih zanc mbuo ndau wuov dingh mv zoux leiz-baaix yiem leiz-baaix dorngh, mbuo zoux leiz-baaix yiem biauv. Maaih deix sienx Giduc mienh yiem gau biauv guenx mingh za'naaic guangc mi'aqv. Ndau wuov nyei leiz-baaix dorngh haih mingh duqv taux nyei mv baac mv mingh aqv, weic zuqc yiem biauv ninh mbienc. Ndau wuov nyei mbuo mv zuqc cuotv gaengh ka'ndau koi cie, mv zuqc mingh leiz-baaix dorngh, zoux bun mienh za'naaic ndau wuov nyei maaih ziex dauh ndortv sienx fim. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh ih zanc maaih ndortv sienx fim camv haic. Mv zeiz yiem maanc sic maaih sienx fim. Maaih deix yiem maanc sic maaih nyei, mv baac maaih deix yiem maanc sic ndortv sienx fim nyei. 14, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx. Mv gunv mbuo ndau wuov nyei buatc benx cuotv daaih haiz hnangv jaax mv lamh hnamv dorngx nor, mbuo Giduc mienh maaih deix biaux cuotv Meiv Guoqv deic-bung weic zuqc ginv duqv ganh dauh ndau wuov president daaih ninh mbuo mv horpc hnyouv, bun ninh mbuo ndortv hnyouv, maaih deix ninh mbuo biaux mingh yiem ganh norm deic-bung. Mv baac mbuo mv zuqc hnangv nor zoux weic zuqc nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh gunv njiec, Tin-Hungh hatc njiec. 15 nyungc mbuo saauv yiem mv deix Ging-Sou, naaiv se da'cietv yiemc, yiem maanc sic yaac maaih noic. Mv gunv mbuo haih buangh haaix nyungc mbuo noic nyei jauv se yiem Ging-Sou ceix bun mbuo. 16 nyungc yietc liuz maiv haih nzengc. Mbuo saauv duqv 16 nyungc yiem mv douc Ging-Sou. Mbuo maaih hnamv mienh nor, mbuo zoux longx nyei jauv naaiv ninh yietc liuz mv nzengc. Mbuo zoux taux mbuo guei seix, mbuo zoux taux mbuo nyei maengc nzengc. Dongh wuov mbuo bueix jienv yiem ndie-sai biauv zuov ziangh hoc nzuonx seix, mv baac ninh hnamv nyei jauv ninh corc zeiz mv nzengc, mbuo corc zeiz haih gorngv orn, gorngv waac orn hnyouv ganh dauh. Naaiv benx hinc hnamv nyei jauv. Hnangv naaic ndau wuov nyei Ging-Sou, ndau wuov aengx borqv jienv mingh da'yietv Bide da'feix zaang da'betv yiemc, aengx hnangv nor gorngv mbuox mbuo, naaiv se ndau wuov biux mengh taux da'faam nyungc. Da'faam nyungc, ndau wuov da'yietv nyungc hnamv se bun cuotv, da'nyeic nyungc hnamv se ndau wuov lorz qangx zoux longx, zoux kuv sic, kungx zoux longx bun mienh hnangv. Da'faam norm fangx zeiv gorngv taux hnamv se zien hnamv maaih guangc zuiz. Da'yietv Bide da'feix zaang da'betv yiemc yaac tengx mbuo ndau wuov buatc taux guangc zuiz. Gauh longc jienv jiex se oix zuqc jorm hnyouv laanh hnamv laanh. Da'yietv mbuo zuqc jorm hnyouv laanh hnamv laanh. Da'nyeic laanh hnamv laanh ziouc haih guangc nqoi mienh nyei zuiz camv nyei. Se gorngv mbuo mv hnamv nor, mbuo mv haih guangc mienh nyei zuiz, bun ninh mbuo nziex haih guangc diqv dien hnangv. Mv baac Ging-Sou gorngv guangc mienh nyei zuiz camv nyei. Guangc zuiz camv nyei. Mbuo ganh mbuo zoux mv duqv, mv baac Tin-Hungh haih tengx mbuo, bun qaqv mbuo, bun za'eix mbuo, bun noic mbuo haih zoux duqv. Cong-Mengh Sou da'ziepc zaang 12 yiemc mbuox mbuo gorngv, nzorng nyei jauv coqv cuotv nzaeng jaax nyei sic, mv baac se gorngv hnamv mienh ziouc guangc yietc zungv zoux dorngc nyei sic. Gengh aqc duqv gau, mienh muoz-doic, yie hiuv duqv bun mbuo aqc, weic zuqc mbuo baamh mienh, yie yaac yietc dauh baamh mienh. Naaiv mbuo baamh mienh naaic mbuo haih ndau wuov nyei mun hnyouv siepv, longx hnyouv, aqc, longx hnyouv ndau wuov donc. Mbuo mun naaic mbuo mun duqv siepv gau, mv baac longx naaic gengh longc ziangh hoc lauh gau cingx daaih haih longx. Hnangv naaic mbuo za'gengh oix zuqc bangc Singx Lingh tengx mbuo hnangv. Da'feix norm fangx zeiv gorngv taux ndau wuov nyei biux mengh taux hnamv se zien hnamv laengz siev ganh. Zien hnamv laengz siev ganh. Mbuo buatc Ging-Sou yiem Lomaa da'5 zaang da'8 yiemc. Mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc, naaiv dongh mbuo zaangc jienv mienv nyei ziangh hoc, mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo baamz jienv zuiz nyei ziangh hoc, yietc zungv zoux zuiz nyei ziangh hoc wuov, Giduc weic mbuo daic. Hnangv naaic mbuo dauh dauh ndau wuov zoux zuiz nyei ziangh hoc, Tin-Hungh horpc zuqc dingc mbuo nyei zuiz bun mbuo maiv maaih maengc ziangh aqv. Mv baac Tin-Hungh bun Yesu njiec baamh gen daaih daic div mbuo, liuz haaix dauh nyiemc Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh nyei fiqv zuiz nyei ba'gi yungh dorn, ziouc duqv zuiz guangc nzengc. Maako Sou da'10 zaang 42 yiemc yaac mbuox mbuo gorngv, weic zuqc liemh yie, baamh mienh nyei Dorn, naaiv se Yesu ganh gorngv nyei waac, weic zuqc liemh yie, baamh mienh nyei Dorn, maiv zeiz daaih oix mienh fu-sux yie. Yie daaih fu-sux mienh. Mbuo buatc Yesu daaih baamh gen weic ninh siev ninh ganh. Da'yietv ninh siev ninh nyei maengc weic mbuo. Yiem Lomaa Ging-Sou da'nyeic mbuo buatc gorngv ninh siev ninh ganh nyei sin zaangc nyungc-nyungc ninh maaih nyei daaih weic fu-sux mbuo, yaac siev ninh nyei maengc. Mbuo buatc naaiv, siev ninh ganh weic fu-sux mbuo, yaac siev ninh nyei maengc weic zuoqc mienh camv nzuonx, weic zuoqc bun lungh ndiev mienh duqv nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, hnangv Tin-Hungh jiez gorn hnamv yiem ninh nyei hnyouv oix benx cuotv nor. Liuz mv nzunc naaiv mbuo buangh Ging-Sou camv nyei orqc, mangc taux biei nyungc. Hnamv se bun cuotv. Hnamv se ndau wuov nyei lorz qangx zoux longx nyei jauv. Hnamv se ndau wuov nyei maaih guangc zuiz. Da'feix se hnamv se weic siev duqv ganh. Siev duqv ganh, mbuo hnamv mangc gaax, zien hnamv hinc mv deix biei nyungc fangx zeiv, mbuo ganh ni, mbuo ganh zaah gaax mbuo ganh. Meih hnamv meih nyei cai-doix nyei fai? Naaiv benx waac naaic bun taux mbuo. Se gorngv hnamv nyei nor, ninh hnangv haaix nor zieqv duqv? Se gorngv meih gorngv mbuox, se gorngv meih ndau wuov biux mengh gorngv yie hnamv yie nyei auv fai yie hnamv yie nyei nqox, yie hnamv yie nyei cai-doix nyei, hnangv naaic, meih nyei cai-doix hnangv haaix nor zieqv duqv? Zieqv duqv gorngv meih gengh duqv ndau wuov biux mengh, meih gengh hinc cuotv daaih gorngv meih hnamv ninh nyei. Naaiv benx waac naaic bun mbuo zaah taux mbuo ganh. Da'nyeic joux waac-zaah fai da'nyeic waac-corngh bun taux mbuo ganh se, meih hnamv meih nyei hmuangv doic nyei fai? Se gorngv meih hnamv nyei nor, ninh mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv? Meih nyei fu'jueiv oc, se gorngv maaih mienh mingh naaic gaax ndau wuov nyei, naaic gaax meih nyei fu'jueiv, meih nyei die meih maa hnamv meih nyei fai? Meih hnamv daaih meih nyei fu'jueiv hnangv haaix nor dau ih zanc naaiv? Da'nqaang mingh taux da'yietv joux waac naaic cai-doix. Se gorngv meih funx gorngv meih hnamv meih nyei cai-doix nyei, liuz maaih mienh bingx jienv mingh naaic meih nyei cai-doix, naaic gaax ndau wuov nyei, meih nyei cai-doix hnamv meih nyei fai? Hnamv daaih meih nyei cai-doix hnangv haaix nor gorngv? Da'nyeic joux se naaic taux hmuangv doic nyei jauv. Se gorngv mbuo hnamv mbuo nyei hmuangv doic nor, ndau wuov nyei mienh mingh naaic taux mbuo nyei hmuangv doic nor, mbuo nyei hmuangv doic hnangv haaix nor dau bun taux mbuo? Benx ndo nyei waac naaic oc. Ndau wuov mienh muoz-doic, benx ndo nyei waac naaic bun mbuo. Da'faam joux waac-zaah zaah taux ganh se, meih hnamv Yesu nyei fai? Meih hnamv Yesu nyei fai? Se gorngv meih gorngv se yie hnamv Yesu nyei, meih hnangv haaix nor biux mengh cuotv daaih? Yesu hnangv haaix nor zieqv duqv gorngv meih za'gengh hnamv ninh nyei? Naaiv deix waac zaah mbuo nyei hnyouv ndo nyei, zaah mbuo ganh nyei ziangh maengc camv nyei, bun mbuo, wuov, dongh maaih qangx nyei ziangh hoc bun mbuo zorng-mbenc mbuo ganh nyei hnyouv. Setv mueiz, yie dorh mbuo hnamv taux hnamv caux oix nyei norm houx-dauh. Mbuo oix zuqc oix caux hnamv mbuo nyei cai-doix. Zeiz nyei, maaih qangx mbuo hnamv mbuo nyei cai-doix, mv baac mbuo maiv oix ninh zoux nyei sic. Nyungc baav mbuo nyei cai-doix zoux nyei sic zoux daaih bun mbuo zipv mv duqv, zoux daaih bun mbuo mun hnyouv, zoux daaih bun mbuo nyunc mv duqv. Haih maaih nyei. Maaih deix mbuo oix mbuo nyei cai-doix zoux nyei ziex nyungc longx nyei jauv, mv baac weic oix nyei jauv ba'laqc zoux bun mbuo ngunc haic mbuo, zoux bun mbuo youx haic liuz nor, haih zoux hnamv mbuo nyei zaamv, haih zaamv mbuo nyei hnamv bun taux mbuo nyei cai-doix. Ih jaax hnoi maaih guangc nyei jauv se dongh wuov oix nyei buonc wuov ninh ndau wuov nyei zoqc jienv zoqc jienv zoqc jienv mingh, ninh tiuv benx waaic jienv waaic jienv mingh, zoux bun mbuo za'naaic maiv oix ninh yietc deix ninh nyei eix leiz, ninh nyei fiem-fingx, ninh zoux nyei jauv naaic, gengh ndau wuov ba'laqc mv oix cun mingh, ba'laqc nyunc mv duqv cun mingh. Liuz nor ninh zoux bun gu'nyuoz yiem hnyouv hnamv nyei jauv wuov, ninh zaamv jienv zaamv jienv zaamv jienv daaih. Liuz setv mueiz daaih za'naaic zoux bun mbuo mv hnamv dauh mienh, daaux nqaang nzuonx daaih youx haic ninh, maiv oix buatc ninh, maiv oix haiz ninh. Za'naaic youx nyei jauv aengx zoux bun mbuo aengx nzorng ninh mi'aqv. Mv dungx buatc ninh gauh longx, buatc jienv ninh naaic zoux bun mbuo gauh kouv. Hnangv naaic cingx daaih maaih guangc, maaih hienx, maaih guangc nyei jauv. Mv baac mbuo mangc Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo baamh mienh naaic ninh oix zuqc maaih hnamv. Ninh maaih oix caux maaih hnamv, oix caux hnamv juangc jienv yiem. Maaih qangx mbuo nyei oix haih tiuv faaux faaux njiec njiec. Maaih qangx mbuo nyei hnamv haih tiuv haih faaux njiec njiec nyei. Mv baac hnamv oix zuqc benx njiec nzungh ndo nyei gorn-ndoqv. Oix nyei jauv, dongh wuov haih tiuv duqv nyei dorngx mbuo zuqc hoqc tiuv deix, bun hnamv ninh yietc liuz yiem jienv nyei, bun hnamv nyei nzungh naaic ninh yiem jienv nyei wuov nyungc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc maaih oix caux hnamv mbuo nyei cai-doix. Jiex mingh setv mueiz nyei waac bun mbuo corng taux ih ndorm nyei hoc-dauh se, mbuo oix zuqc oix caux hnamv mbuo nyei cai-doix caux jienv hmuangv doic. Da'yietv mbuo zuqc oix caux hnamv mbuo nyei cai-doix. Da'nyeic mbuo zuqc oix caux hnamv mbuo nyei hmuangv doic. Ganh nyungc mbuo haih dorh mingh yienc duqv nyei, ganh nyungc mbuo haih tiuv duqv nyei. Mbuo nyei ndau wuov lui-houx loz meih zoi guangc mingh maaiz siang, mbuo nyei ndau wuov điện thoại, mbuo nyei ndau wuov nyei gan sin phone lauh deix naaic ninh mv zoux gong benx, fai ninh muoqv zuqc ndortv waaic mingh, mbuo guangc mingh mbuo ganh maaiz siang duqv nyei. Mbuo nyei haaix nyungc ga'naaiv jaaix mbuo haih ndau wuov waaic mingh fai mbuo oix tiuv siang mbuo daaih mingh tiuv duqv nyei. Mv baac mbuo nyei cai-doix, mbuo nyei hmuangv doic naaic mbuo mv haih tiuv. Mbuo mv haih gorngv mv dauh naaiv yie mv oix, yie daaih mingh tiuv ganh dauh. Mv dauh ndau wuov dorn naaiv ninh mv benx, ninh mv muangx waac, ninh hoic yie nyauv haic, yie dorh ninh mingh tiuv ganh dauh, yienc ganh dauh. Mbuo mv haih zoux mv duqv hnangv naaic. Mbuo nyei cai-doix mv horpc hnyouv mbuo liuz mbuo haiz oix dorh mingh tiuv ganh nyungc. Hnangv ih jaax hnoi mienh dorh ga'naaiv mingh tiuv nor, Tin-Hungh mbenc baamh mienh nyei ziangh maengc mv zeiz hnangv jaa-sic jaa-dorngx, mv zeiz hnangv ga'naaiv longc mbuo haih tiuv duqv, haih mingh yienc duqv. Ninh mv zeiz hnangv naaic. Mbuo buatc nyei ni, Tin-Hungh hnamv mbuo naaic ninh hnangv nor zoux. Ninh gengh siev ninh nyei maengc nzengc bun mbuo. Yesu taux ninh oix zuqc zorqv mingh ding ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc, ninh nzauh gau, ninh kuonx hnyouv gau, ninh ndau wuov daux gaux cuotv hanc maaih nziaamv zorpc jienv cuotv. Ninh zungv oix tov ei ninh baamh mienh nyei hnyouv, ninh zungv oix simv taux ndutv mv norm zaanv mv zuqc hopv. Mv baac setv mueiz daaih weic ninh hnamv gau mbuo, ninh gorngv mbuox Zaangc Diex sueih Zaangc Diex nyei eix, mv dungx sueih ninh nyei eix. Sueih mbuo nyei eix nor, ziex nzunc naaic mbuo haiz faeqv guangc aqv. Dongh wuov aqc nyei jauv yiem mbuo nyei ziangh maengc mbuo haiz oix faeqv guangc gauh longx. Mv baac Tin-Hungh mv zeiz hnangv nor faeqv guangc mbuo. Liuz mbuo cingx daaih duqv zorqv Tin-Hungh nyei hnamv benx domh lui tengx mbuo zuqv jienv, buang jienv mbuo, tengx mbuo haih jiex duqv aqc nyei qangx. Da'faam, mbuo oix zuqc oix yaac hnamv Yesu. Mbuo mv dungx hnangv zinh ndaangc nyei mienh nor. Zinh ndaangc nyei mienh ninh mbuo oix Yesu hnangv, ninh mbuo mv hnamv Yesu. Yesu mingh haaix ninh mbuo zunc jienv mingh, weic zuqc Yesu gorngv gouv kuh muangx haic, ninh mbuo oix muangx haic gouv. Yesu gorngv waac-beiv kuh muangx haic, ninh mbuo oix muangx haic waac-beiv. Ninh mbuo ndau wuov nyei cei nyanc cei hopv, Yesu ndau wuov nyei mbenc nyanc hopv bun ninh mbuo, ninh mbuo oix haic Yesu mbenc nyanc hopv bun ninh mbuo. Hnangv naaic ninh mbuo kungx oix Yesu hnangv. Za'gengh hnamv Yesu nyei naaic zoqc gau. Za'gengh hnamv ninh nyei mienh naaic zoqc haic. Ih jaax hnoi maaih mienh yaac fih hnangv nyei, kungx oix bangc Yesu nyei qaqv tengx ninh mbuo zorc baengc, kungx oix bangc Yesu ceix fuqv ceix en bun ninh mbuo hnangv. Ninh mbuo mv hnamv Yesu. Oix naaic mbuo oix wuov dauh mienh zoux longx bun mbuo, oix ninh maaih ziex nyungc longx nyei jauv wuov, mbuo oix duqv zipv yiem ninh daaih, mbuo bangc ninh, mbuo kaux ninh hnangv. Mv baac se gorngv mbuo hnamv wuov dauh mienh nor, mbuo siev mbuo ganh weic naaic, mbuo oix bun ninh, mbuo oix hinc bun ninh. Ih jaax hnoi mbuo Giduc mienh, yiem yie zaah mangc, yiem yie bieqc hnyouv, mbuo oix Yesu nyei mienh gauh camv mbuo hnamv Yesu nyei mienh. Ih jaax hnoi mbuo oix mbuo nyei cai-doix gauh camv mbuo hnamv mbuo nyei cai-doix. Ih jaax hnoi mbuo oix mbuo nyei fu'jueiv, dongh wuov ninh kuh hnamv ziangh horngh longx nyei ziangh hoc wuov, mbuo oix ninh gauh camv jiex hnamv. Mbuo oix zuqc tiuv daaih maaih oix tengx mbuo jiez gorn, maaih hnamv tengx mbuo setv mueiz. Oix caux hnamv oix zuqc dorh jienv mbuo juangc jauv mingh. Naaiv benx Tin-Hungh nyei oix bun mbuo, yaac Tin-Hungh nyei hnamv hinc cuotv bun mbuo. Tov bun mbuo dorh norm houx-dauh daaih tengx bun mbuo yiem ih hnyangx bieqc naaiv siang-hnyangx daaih. Ih hnoi mbuo gorngv taux hnamv nyei hnoi, bun mbuo da'nqaang mingh jangx taux mbuo ganh nyei ziangh maengc. Haaix nyungc dorh mbuo oix mbuo nyei cai-doix, liuz dorh mbuo hnamv ninh, setv mueiz daaih maaih dorng jaa, nqa'haav mbuo maaih fu'jueiv, maaih fun maaih faqv, aengx maaih nzipc torngx jienv mingh. Liuz Tin-Hungh dorh mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung, bun mbuo duqv yiem njien-youh haic nyei deic-bung, dongh yiem lungh ndiev mienh maaih ziex baeqv ziux ziex waanc ziux nyei mienh zuov jienv oix bieqc naaiv norm deic-bung, mv baac Tin-Hungh duqv baeqc baeqc dorh mbuo daaih yiem jienv. Dongh wuov mv duqv daaih wuov deix, mv gunv mbuo yiem haaix, Tin-Hungh nyei hnamv yaac hnamv mbuo fih hnangv. Tin-Hungh yaac maiv tiuv ninh nyei hnamv bun mbuo. Mbuo ganh zorqv Tin-Hungh nyei hnamv daaih benx lui zuqv jienv, benx muoc ndongx jienv, bun mbuo hoqc hinc mbuo maiv haih zoux mv dunh yunh lorqc. Za'gengh mv dunh yunh weic zuqc mbuo baamh mienh mau haic, mbuo gengh mv dunh yunh yietc deix. Mbuo maiv haih zoux mv duqv, mv baac mbuo haih bangc Tin-Hungh nyei qaqv, haih bangc Tin-Hungh nyei za'eix. Dongh za'gengh zimh longc nzengc hnyouv lorz Tin-Hungh nyei qaqv, lorz Tin-Hungh nyei za'eix, wuov deix Tin-Hungh mv bungx ndortv yietc dauh. Tin-Hungh yietc dauh yaac mv bungx ndortv. Maaih deix mienh lorz gau, ninh mbuo nyei mv maaih noic, ninh mbuo ganh faeqv guangc Tin-Hungh hnangv. Tin-Hungh maiv faeqv guangc mbuo lungh ndiev mienh haaix dauh. Tin-Hungh gengh mv guangc mbuo yietc dauh. Hnangv naaic, ih hnoi se benx hnamv nyei hnoi. Tov njien-youh orn-lorqc nyei hnamv yiem Tin-Hungh daaih, yietc nzungh yiem mbuo nyei hnyouv, zanc yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo dorh Tin-Hungh nyei zien hnamv, Tin-Hungh mbuoqc horngh haic nyei hnamv, Tin-Hungh zingx haic nyei hnamv, tengx jienv mbuo hmuangv doic maaih naaiv nyungc nyiemz nyei hnamv mv nzengc, liuz aengx taan bun ganh dauh. Mbuo ih zanc norm ziangh hoc mbuo juangc jienv daux gaux, juix mbuo nyei cai-doix, juix mbuo nyei hmuangv doic, juix mbuo yietc zungv mbuo hnamv nyei mienh bun Ziouv Tin-Hungh. Tin-dorngh Diex aac, laengz zingh haic meih oc. Yie mbuo baamh mienh, yie mbuo kungx mbienc zaeng buoz zipv meih nyei hnamv hnangv. Haaix dauh yaac oix zipv Tin-Hungh nyei hnamv weic oix Tin-Hungh ceix en bun, oix Tin-Hungh ceix fuqv bun, oix Tin-Hungh goux yie mbuo, oix Tin-Hungh zorc yie mbuo nyei baengc, oix Tin-Hungh zoux nyungc zoux nyungc zoux nyungc zoux nyungc bun yie mbuo hnangv. Yie mbuo mv hnamv taux gorngv yie mbuo oix zuqc hinc hnamv bun Tin-Hungh da'nqaang, zoux haaix nyungc bun Tin-Hungh a'hneiv yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo baamh mienh, yie mbuo kungx guenx yiem zaeng buoz zipv. Yie mbuo aqc duqv cunv hnamv cuotv bun ganh dauh, aqc duqv zipv, aqc duqv cunv Tin-Hungh bun nyei en bun ganh dauh. Tov Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv norm Valentine nyei hnoi, naaiv norm hnamv nyei hnoi, bun yie mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv bun baamh mienh se maiv goiv yienc, yietc liuz yiem. Liuz bun yie mbuo dorh daaih haih nziang duqv horpc, dorh daaih haih longc duqv horpc yiem yie mbuo ganh nyei, da'yietv yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, da'nyeic yiem yie mbuo cai-doix, da'faam yiem yie mbuo nyei hmuangv doic, da'feix yiem hinc cuotv bun da'luonx zuonv yiem laangz zaangc mienh ziex dauh, yiem naaiv lungh ndiev nyei mienh. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo gengh qiemx zuqc haic Ziouv Tin-Hungh zanc-zanc fingv yie mbuo, zanc-zanc tengx yie mbuo jangx jienv dongh yie mbuo horpc zuqc jangx nyei buonc. Mv zeiz dorh la'nyauv nyei sic daaih jangx, mv zeiz dorh seix zaangc nyei jauv daaih buih, mv baac dorh Tin-Hungh nyei waac daaih buih, dorh Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac daaih corngh yiem yie mbuo nyei maengc oc. Laengz zingh haic Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh, meih hnamv yie mbuo ndaangc, meih juix hnamv bun yie mbuo ndo gau. Yie mbuo mv maaih yietc norm qangx yie mbuo piatv meih nyei hnamv, mv baac yie mbuo haih la'kuqv meih nyei hnamv camv gau. Ih hnoi hnamv nyei hnoi bun yie mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei hnamv bun lungh ndiev mienh. Tov Ziouv tengx yie mbuo dorh daaih haih longc duqv horpc yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, yiem yie mbuo nyei hmuangv doic, yiem yie mbuo nyei jaa oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dorh ziec Ziouv Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn nyei oc, mienh muoz doic. Bieqc norm leiz-baaix mbuo aengx zoic buangh.